Shalom, selamat wari Minggu perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita, lako banci radu ras-ras kita mempersiapken dirinta, terlebih-lebih i bas kita ngaloken Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu enda. Perpulungen kekelengen kami, i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Kengasupenta tentu kita sadari itu adalah terbatas. Kengasupenta i bas ndalanken sura-sura Dibata pe lit nge kekurangenta guna sipakeken. Tapi i bas lias ate Dibata, Dia tetap memberi diri untuk menjadi penolong yang setia man banta. E maka i bas pertoton si pindo tole gegeh e, gelah ngasup kita ngangkai ras ndalanken kebenaran Kata Tuhan i bas kegeluhenta kerina. I bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ajar kami, Tuhan, arah babah kami, arah kiniteken kami, arah kerina kegeluhen si berekenNdu man kami. Kami enda ngasup tetap megegeh. Kami tetap enda tertuju i bas keleng ateNdu si enggo aloken kami. Sumber kekuatan kami yang tidak pernah luput Tuhan berikan bagi kami, e me kap kekelengen ras kuasaNdu. Pengasup kami ngangkai si ras ngergakenca, terlebih arah Kata Dibata si menjadi palas perenungen wari Minggu enda. I bas Kristus kami tetap erpengarapen. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan, si menjadi invokasiota i bas wari Minggu enda, ogeken kami e me kap, ningku ertoto, "O Dibatangku, lanai kal aku pang nare kempak Kam perban mela kal kuakap. Sebab dosa-dosa kami enggo ergun-gun janah ganjangen asa takal kami. Enggo asa langit ganjangna." Esra pasal 9 ayat 6. E maka si menjadi pengogen i bas wari Minggu enda, Perbahanen Rasul-Rasul pasal 7 ayat 54 seh ku bas ayat 60. Enda kari sioge secara pribadi i bas inganta. Janah si menjadi bahan khotbah wari Minggu enda, Masmur 119 ayat 121 seh ku bas ayat 128. Enda ogeken kami man banta kerina. Enggo kulakoken kai si mehuli dingen si payo. Ola aku iendesken man imbang-imbangku. Erpadanlah maka Kam si nampati aku suruh-suruhenNdu. Ola pelepas kalak megombang nindih aku. Meser matangku nimai penampatNdu, nimai pembebasen si enggo ipadankenNdu. Bahan min bangku rikut keleng ateNdu si tetap, dingen ajarken min man bangku peraturen-peraturenNdu. Suruh-suruhenNdu kap aku, bereken min bangku pengertin gelah banci kuantusi pengajarenNdu. O Tuhan, enggo seh paksana Kam bertindak, erkiteken nterem kalak la matuhi undang-undangNdu. Keleng ateku man peraturenNdu lebihen asangken engkelengi emas murni. Em sebabna kuikutken kerina perentahNdu, dingen dalan si lepak nembeh ateku. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, alu tema si ipeseh man banta, nimai pembebasen si ipadanken Tuhan. Syalom, selamat wari Minggu, perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Damai sejahtera i bas Dibata nari tetap ngarak-ngarak perdalinenta, kekelengen Dibata si mbelin menjadi sumber kekuaten i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. I bas minggu enda, tentu sada hal si iungkapken erpalasken kebenaren Kata Dibata, si menjadi gelemen man banta guna tetap enda jadi palas perenungen man banta, e me kap i bas Minggu Pasion si peempatken, Tape Oculi, matangku tetap nare ku Jahwe. Kalau kita berbicara tentang kehidupan seutuhnya, tentu Dibata tehna kai si iperluken kita. Dibata sangat mengerti akan bahasa tubuh kita. Tuhan tahu tentang apa yang terbaik dalam kehidupan kita. E maka Ia me si mada kegeluhenta, si ngaturken kegeluhen si payo, si tengteng, si sikap, bagi si enggo irancangNa, enda me si itimai kita i bas kegeluhenta. Karena apa? Terkadang erkiteken persoalen-persoalen si nderpa kita, situasi kehidupan yang tidak sesuai dengan ekspektasi kehidupenta, megati kita tidak sabar menunggu. Sebab pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu. Jadi i bas nimai e, apa yang harus kita lakukan? Salah sada e mekap uga kita nimai penampat Dibata si enggo itentukenNa dengan waktu dan kapan yang tepat seturut dengan rancangan Tuhan. Kita imani dan tunggu dengan kesabaran dan kesetiaan di dalam iman kepada Tuhan. Jadi enda labo hal si gampang kekelengen kami. Sebab engkai maka bage ning kami, i bas si mesera e, sada wari pe ndekahsa siakap. Jangankan 1 hari, 1 jam pe adi la payo kal siakap ndalanisa, nanam setahun e. Jadi i bas si kerinana nggeluh i bas berhadapan dengan kehidupan si la bagi ukurta setiap wari jumpai kita japa pe. Baik bas keluarga, lingkungan pekerjaan, masyarakat i ja pe, termasuk i bas perpulungen, lit nge hal-hal si erbanca la siakap sikap. Tapi bukan berarti semua yang tidak sesuai dengan selera kita, kita menghindar dan jauh dari itu. Tapi situhuna i bas paksa enda kita diajar dan diingatkan, masalah itu harus kita hadapi dan selesaikan dalam iman. Labo elakken, labo tadingken, dungilah masalah e alu payo, sebab i bas kita ndungi segala perkara dan persoalan hidup kita, lit pembebasan di dalam Tuhan. Enda me ibabai kita i bas wari Minggu enda, guna merenungken kata enda sebagai penguat janji Tuhan kepada kita. Si pepayo dari awal. Adi i bas Mazmur 119 ayat 121 seh ku bas ayat 128. Tentu Mazmur memiliki hikmat dalam pengajaran. Kerina hikmat dalam pengajaran enda, labo enda tumbuh secara alamiah i bas dirina, tapi proses panjang yang pernah dialami menjadi hikmat dan memberikan pengajaran penting di dalam diri pemazmur. E maka i bas si enda, kai si enggo pernah menjadi pengajaran penting di dalam diri pemazmur, menjadi sumber hikmat si ialokenna i bas Dibata nari, ipakekenna ka guna mereken hikmat dan pengajaran kepada orang lain, termasuk ngajari anak Salomo, guna banci ididik dalam pertumbuhan iman, enda menjadi peran penting si banci ipakeken Daud. Selain asa si kekelengen kami, Daud mengerti berhikmat, Daud memiliki pengajaran karena dia memiliki masa lalu yang kelam dan berat untuk dijadikan dan dikelola itu sebagai sumber ras pe kekelengen Tuhan tetap ialokenna i bas kegeluhenna. Jadi dari pengalaman pemazmur enda, kita banci belajar, dari mana aku bisa memperoleh hikmat ketika kita hidup tidak berhikmat? Ketika pemazmur nggeluh la bijaksana, i jem kepeken teridah peran Dibata mendidik dia dalam kegagalannya, dalam dosanya, dalam kelemahannya, agar dia menjadi orang yang bijaksana yang sudah Tuhan perlengkapi dan persiapkan dari diri Daud. Artina i jenda banci siidah. Seorang yang berhikmat, seorang yang memiliki pendidikan, tidak jadi begitu-begitu saja. Tapi kalak maka beluh pernah ia jadi kalak motu. Kalak berhikmat bijaksana nggeluhna, pernah dia gagal sampai titik terendah. Tapi teridah pengalaman si inanami Daud enda mengangkat kita, membawa kita berpikir lebih luas. Ula kari siakap, "Ih, ia bagah mbarenda bage ia. Ah, gundari ngah sikap mbarenda bage." Semua proses kehidupan jangan selalu oriented kita tentang masa lalu orang, tapi bagaimana dia hidup dalam proses itu menjadikan dirinya baik untuk saat ini dan untuk saat yang akan datang. Enda proses kehidupan pemazmur guna berdampak erguna ia mereken hikmat man kalak si deban. Adi sipepayo kembali dari ayat 121 sampai 122. Kai si menjadi doa pemazmur man Dibata e mekap, dia sadar diri. Yang dia mohon kepada Tuhan agar Tuhan memberikan hikmat di dalam dirinya menjadi orang yang berguna. La sombong, la tinggi hati, la enda ia ngelakoken tindaken si kin la baginna ngelakoken tindaken. Si peduaken pemindonna man Dibata e mekap, gelah Dibata mpedauh i bas dirina nari perbahanen-perbahanen kalak si la payo, termasuk orang-orang yang congkak, termasuk orang-orang yang memiliki niat yang tidak baik bagi dirinya. Kelengi kal aku, Tuhan, pedauh i bas aku nari kerina perukuren perbahanen kalak si jahat. Janah adi lit perukuren kalak si bage i bas lingkungan i ja aku tading, enda menjadi bagian Tuhan membawa dia untuk bertobat dan datang kepada-Nya. E si idah i bas Mazmur 121 seh 122. Si peduaken erpalasken perikopta enda mulai Mazmur 123 sampai selesai, uga pemazmur i jenda tetap megegeh setia nimai penampat pembebasen si enggo ipadanken Dibata. Pemazmur mindo man Tuhan gelah rikutken keleng atena, dia mendapatkan pengajaren-pengajaren tentang peraturen-peraturen Tuhan si harus ilakokenna. Bage ka pe uga pengakun secara pribadi i adep-adepen Tuhan, gelah banci min i bas perukuren pemazmur i jenda, Tuhan memberikan pengertin si mbages kerna ajaren ras aturen si enggo itetapken Dibata guna ibentasina. Bage ka pe pertoton enda nuduhkenca bahwa pemazmur meminta petunjuk arah keleng ate Dibata, kapan saatnya dia memperoleh dan melakukan satu tindakan gelah nterem kalak matuhi undang-undang Tuhan. Berarti yang kita lihat di sini adalah kerina keinginan Daud bukan melulu tertuju kepada dirinya, tapi ia mindo bekal man Dibata gelah banci arah kemampuan si ibereken Dibata man bana. Dia bisa membawa orang lain, mengajar orang lain agar hidup dalam peraturan Tuhan. Bage ka pe kekelengen kami, keleng ate Dibata si enggo ialokenna ras kekelengen pemazmur sendiri, enggo enda matuhi undang-undang ras peraturen Tuhan si iergakenna yang lebih berharga daripada emas murni. Jadi adi enggo kepeken uga dat nanamna i bas setia man Tuhan, lanai kita biar-biaren untuk tetap mengikut peraturen ras perentah Dibata i bas kegeluhenta, janah kita sudah tidak lagi hidup dalam kejahatan. Tapi adi kita enggo nggeluh ras Dibata, enggo ciga ateta si jahat e. Enda me ungkapan pemazmur erpalasken bahanta enda. Bage ka pe si pepayo daripada Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 7 ayat 54 seh 60. Sada perjuangan Istepanus yang berjuang melakukan satu tugas nampati 12 rasul-rasul, nampati kerina dahin-dahin si banci enda ilakokenna, tapi i bas ia memberi diri enda lit kang kendala si inanamina. Bahkan Istepanus juga lit enda sura-sura kalak si nterem lako banci munuh bage pe menyingkirkan dia. Tapi Roh Allah tetap bekerja bagi Istepanus, la ia biar-biaren guna ngalaken kai pe si menjadi kendala i bas kegeluhenna guna nampati dahin perberita si meriah. Mentalnya teruji oleh penampat Kesah Si Badia. Jadi tentuna enda mbabai kita pe kerina bagi kai si ilakoken pemazmur ndai, melakukan misi Dibata i bas kegeluhenna, terlebih-lebih memiliki keinginan untuk menyatakan satu hal, kabar baik bagi orang lain, melala nge enda kendala. Bagi si inanami Estepanus i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 7. Kerina si ilakokenna dengan tulus dia mau memberi diri nampati 12 rasul-rasul e. Tapi kai si terjadi, labo bagi ukurna kal ndahiken dahin e. Labo bagi mulus-mulus dalam pemikiran manusia, tapi dalam ketulusan Istepanus, keleng ate Dibata tetap nemani ia. Jaga Dibata kesahna e, labo banci buat jelma, tapi Tuhan menjadi penopang ras si njaga ia, seh maka banci ia mbere diri tetap erguna nampati 12 rasul-rasul i bas pebelangken Berita Si Meriah. Bage ka pe i bas Esra pasal 9 ayat 6, jenda sada pengakuan bahwa kai si ilakoken bangsa Israel ngelakoken sada hal si la ngena ate Dibata, ngelakoken pelanggaran-pelanggaran bangsa enda i adep-adepen Tuhan. Sebagai wakil daripada kecibal kegeluhen bangsa Israel, Esra enda erpengakun i bas pertotonna. Dosa ras kesalahen si ilakoken bangsa enda situhuna enggo mela i adep-adepen Tuhan. Tapi uga belinna pe dosa e, uga belinna ras ganjangna pe si ndemi kerina perbahanen si la payo i bas kegeluhen bangsana. Tapi lit i jenda sada kelepaken si iakuken bangsa enda i adep-adepen Tuhan. Alu bage bangsa enda tetap mengaku dengan keberdosaan mereka, ras pe nimai pembebasan ras penampat si ibereken Tuhan. Telu kata Dibata si menjadi pelajarenta i bas wari Minggu enda, salah sada si iarapken Dibata man banta e me kap, di mana ada kelemahan, di situ ada kekuatan yang diberikan Tuhan. Di mana ada dosa, di situ ada pengampunan. Di mana ada masalah, di situ ada jalan keluar. Artina, sada seruan si ibereken Dibata man banta, berelah dirita amin pe melala persoalen si merintangi perjalanan itu. Berikan tanggung jawab, kegeluhen, alu tutus tetap nggeluh i bas kebenaran Tuhan. Adi lit salah lepakta si tetap denga ngerimrim kegeluhenta, seruan pertobatan Tuhan berikan kesempatan kepada kita. I ja kita la ngasup, i ja kita mulai lemah. Minta dan fokus meminta pembebasan si ipadanken Tuhan e untuk kesetiaanta, kesabarenta, tetap sabar nimai penampat si iberekenNa man banta. Mbue gia perbeben kiniseran si ihadapi kita i bas kegeluhenta kekelengen kami. Kerina kiniseran e akan berlalu dari kita. Apa yang kita doakan mungkin sampai detik ini belum boleh kita terima. Tunggu penampat Tuhan. Kesabaran kita tidak akan sia-sia di hadapan Tuhan. Semua kesabaran dan kesetiaan iman yang kita tunjukkan man Tuhan, lit nge kerina jalan terbaik dan jawaban pembebasan si ipadanken Dibata akan kita terima i bas kegeluhenta kerina. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta wari Minggu enda. Mari kita sama-sama menyempurnakan, mari kita sama-sama mengimani kata Dibata enda, janah sada nari, uga maka kita semangat nimai pembebasan si ipadanken Dibata. Ula mbiar adi lit perbeben, ula mbiar adi lit si mesera si man hadapenta, karena Tuhan tetap ada di dalam segala sikap kegeluhenta. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Kami tersampat, kami tertolong oleh kerina kuasa Tuhan si menopang kami. I bas Kristus kami tetap erpengarapen. Amin.